Ontoan jumati dodong dusa <shimms> <tuk... Awan-awan <tuk> aja -awan menek klopo menek klopo aja awan-awan Awan-awan aja -awan menek klopo menek klopo aja awan-awan <tuk> Aja meneh klopok. Kawanan-wanan aja meneh klopok, meneh klopok aja awan rawa. langsung dandut langsung dandut dari lemak kot <San> menek <San>

Awan awan aja menek loko Menek loko awan awan Hup! Enak toh Ini sebenarnya walaupun dua kata dipulak balik Ini adalah isinya besar kita harus tahu waktu kenapa siang enggak harus tidak boleh uh, pemajat kelapa menek kelopo mau naik jeblok aja menek kelopo ojo artinya ini sebuah pesan sindiran aja <tuh> jadi sesuatu itu harus disebabkan dengan waktunya harus memperhitungkan waktu dan menghargai waktu makanya saya saya adalah hanya dua cukup di sini waktu kita pun juga dibatasi terima kasih Pak Turun. saya selaku tuan rumah mengucapkan terima kasih atas perhatian kehadiran kedatangan serta kepedulian dari seluruh teman-teman seniman budayawan sastrawan dan pemerhati seni seluruhnya tentu kurang kekurangannya banyak dan saya hanya bisa mohon maaf yang sebesar-besarnya semoga saja PSB bernama Sekta Bujur Negeri bisa berlanjut terus menerus dimanapun berada dan barangkali <coughs> tidak ada tuan rumahnya di Goni Yonapopo <coughs> artinya ojok guling sampai setangi terus terus berjalan insya Allah nanti sambil berjalan bulan depan di mana segera di Madurbun Terima kasih, Arbalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tutup dengan bacaan Hadilah. Alhamdulillah. Ayo, alhamdulillah, Matulubun,